Mancing Mania. Kali ini kita berada di spot pelabuhan Tamperan, Pacitan. Di sini spotnya ikan citi, ikan kerapu dan lain-lain, tapi terpantau ini banyak 3 orang yang boncos alias geblek pemirsa. Ini 1 orang dengan menggunakan pancingnya dan terpantau lagi di sebelah kanan nanti. Tetap semangat, tetap sehat, tetap geblek. Hehehe. Penting mancing kapal masih untuk tarian jos dan dos. Dan di sebelah kanan juga ini pemandangannya sangat luar biasa, tapi geblek, boncos dan gablu dan ngawas gas pulih.